Prisha Rao. Türkistan Kalası Akımının Korbasarı Kıcımbay Yervan Mırzana, Kala Polisiya Başçısı Janayev Bauja Mırzana, Jene bizden Batır Jigitler Kanat Ahmetov, Arman Osmanov, Jene Yerjan Yestanov Mırzana ortana şakıramız. Ağayın, bugünkü dodamızdın басты жекпе-жегінің бірінші раунды 3-ші минуты 35-ші секундында қалқандыру әдісімен жеңіске жеткен қызыл бұрыштағы жауынгер Санжар Адилов Қазақстан. Құрметті түркістандық бауырлар, мен де өздеріңіз набалдар сияқты спортшы балам. Кәсіпқой жүргізуші емеспін. Соңғыдан мен де қолдап қойыңыздар бір сәт. Қалдарыңызды. Санжар, бауырым, сен женетіңе ешқандай күмәніңіз болған жоқ. Керемет женіс. Өзіңнің
алдағы болашақта қандай жоспарларың бар? Және де өзіңнің кіндік қаның тамған Түркістанға не айтасың? Ассаламу алейкум, қазақ елі. Қасиетті Түркістан қаласы. Түркістан қаласына екінші рет осымен келіп тұрмын. Енді айтарым, мына аға бауырлар Аханов Мұрат ағамызға Алла разы болсын. Өте мықты дәрежеде күтіп алып жатыр. Барлық шетелден келген жауынгерлерді осы спорт саласында үлкен қызмет етіп еңбегін сіңіріп жүр. Мына Данияр Қасқараев ағамызға алғысым шексіз, мүмкіндік беріп осы Алаш Прайд тұжырымында өнер көрсетіп жатырмыз. Басқа да ағайын бауырларға, жігіттерге, Түркістанда күтіп алып жатқан қызметте жүрген жігіттерге өте көп рахмет. Мына киелі жерлерге барып өз көзімізбен көріп жатырмыз қандай қасиетті жер екенін Түркістан қаласының. Алла разы болсын баршаңызға. Енді алдағы жоспарым иншалла Америкаға барып өнер көрсетсем ба деген өзі арманым бар кішкентайымнан. Сол мақсатта жылына 12 ай тоқтаусыз еңбек етудеміз. Енді алланың қалауымен еңбегім ақталады деген үміттемін. Өзім UFC-ге барып сол 57 келі салмақта мықты өнер көрсетем деген сенім бар жүрегімде. Иншалла сол мақсатында ары қарай жұмыс істеймін. Мен мынау енді өзім простой дейді ғой, бір орында тұрып қалуды ұнатпаймын. Сол үшін осы Алаш Прайд тұжырымы маған мүмкіндік беріп жатыр. Рекордымды өсіріп жатырмын. Қолдан келгенше барлық әрекеттер жасап жатырмыз сол шетелге. Шетелде өнер көрсетіп осылай қазағымыздың көк байрағымызды желбірету үшін. Және де міне ағайын бауырлар қолдап жатыр социальный сеттерде де. Алла разы болсын баршаңызға. Және де өзімнің командам Дарабос тим командама үлкен рахмет, мені қолдап жүр әрдайым. Мына аға бауырларым осы жерде Қарағанды қаласына мен үшін машинамен келіп отырғанына Ернұр досым, сол сияқты көптеген достар, Аян ағама көп рахмет. Айке командамның директоры Ерасылға, Ералы барлық командаластарыма рахмет. Мына Арман Оспанов ағаларымыз бәрі қолдап келіп отыр. Жасұлан Акимжанов, қазақтың батырлары барлығы осында. Мына Алаш Прайд тұжырымы иншалла UFC дәрежеге жетеді деген сенім бар. Өйткені оны біз мына боецтер өз көзімізбен көріп жатырмыз. Алаш Прайд жасай берсін, баса берсін, қазағымыздың жігіттері көк туымызды желбірете берсін деп айтқым келеді. Әлемнің үздік жауынгерлерінің бірі Санжар Әділов, құттықтаймыз. Және де мынау сыбыстар жүріп жатыр, мен үшін қазір сөйлесіп жатыр. UFC тұжырымына уже бір ауыз сөз біледі олар мен үшін, мен туралы біледі. Және де соларға бір жолдау айтқым келіп отыр. Енді ағылшын тіліміз қатты емес, бірақ қолдан келгенше айтып көрейін. Hey UFC, Dana White, Sean Shelby, Mick Maynard, I am ready, give me for you UFC, I am ready, let's go Kazakhstan, let's go! Give me contract, UFC, give me contract! Dana White, very good fighter. Let's go!